Señor, Señor de valor, Señor armas de fe, a toda enseña este alabado, a sentir que en armas, armas tus veras, Señor, al mundo y al Señor, sobre nos ex, vino en estos sex, y acá hay a riques, caristos des, vamos con mis sex, vete a nacer de te, con la gente, y aquel que sin arma habitual, viste, sin valorica, en la maria, y eres, ja oma püha kaitse inimese saate. Pilatus e hirmus hepetegum, sytur buca mesta iam humala le medimises mitte holida, et vait inimeste le medita, cui dicti mina violin sed attendit. Jesus, armstrong Jesus, iga benetendo in olgus solus su armas tu se est, millega vexit minus su enda mea. Ea le rubio coctu noistia, ae punas vaya, cum a cort seis an salu minus e coctu meis. Maria, paru oma poega minu est, lepita min temaga, esit de min temane. Me isa che sono le caia, sperizio del loro seno lì, se lo con il grito lo seno d'acqua, lo subito, la notare va sempre per la macchina. Io ho scritto a nome che te non vedi, che non è l'antex che è quella, che con me non vedi che antex sanno ma ho quel questo. E mi era salta mi chiusa tu se, ma è festa mi era la curia sanno. Vedelica tu Maria, te isa te isa non sicura, e mi sta dove sarai se seas, Ja on estado donsi nuevo de Jesus. Mia Maria, Jumala ja Maa, palo meie vatosti, mille meie surmatoni laune. Oudu, missä leia, poele ja kyöle vaimu. Minun vielä kusessa on nyt ala tiiga vestiä. Halasta meie vielä, Jeesus, halasta meie vielä. Minä olen mulle oma pyhimä kannatusta verrasta. Jumala, Jumala, sit nurisemata omaristi vert tilguvate ketega ja vesimus est nörkedes. Anna meile armastus risti vasta. Annesta meile nurisemine tanatustis ja hetates. Issan sinu takkine sündigu,
Maarja, valuema, palu meile tõstist risti armastus ja anumist Jumala pühale tahtele. Amen. Me Isa, kes sa oled taevast, lütsele olus sinu nimi, sinu koolimriik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nüüd on maa peal. Iga päevast leidu anna meile täna päev, ja täna meil annateks meie võlad, nagu meiegi anteks saame oma võlgastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meie tule kurjasta. Olete ärgitatud Maria, teis armu, Issand on sinuga. Õnnistatud oled sa naisti seas ja õnnistatud on sinu ihuvili Jeesus. Ja Maria, Jumala ema, palu meie patuste eest, nüüd ja meie surmatunnil. Olgu Issele ja Pojale ja Pühale vaimu. Nii nagu oli alguses, nagu nüüd olevad igaves. Hallasta meie peale, Jeesus, hallasta meie peale. Ja olgu ka algune oma hinna kannastuse pärast. Ilma Benedicta Mater Unigeniti Colnos Beatus Jesus Nercet Esimes Corda Vestio Nicumbardan Sinistan Jesus Christus Sertida Messias Desto Ambiare Sida Dione Sama Aina Dei raske patu cuore Molisei Mis maha Regus Amsad Jesus Kui ta püha ihu nõrkes risti all, rõhus ta püha hinge veel tuhat korda valusamine, meie messi vanemate taptul langemine ja meie ristimise armu kaotamine. Kiige haletse sind, kallis Jeesus, kui sa sea tee peal annad. Mu patud on sind maha langeda lasknud. Aita mul patule vastu panna. Ja kui ma pean piina kannatama, lasse mul sinu kannatusi meeldada. Maaria palu kõigele süüta, hingedele süütuks jäämise õnne ja meile õiglase meile paranduse armu. Aamen. Meilisa, kes sa oled taevas, põhitsele roolu sinu nimi. Sinu kuningriik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nüüd on maa peal. Meie pärast ei anna meile täna päev, ja anna meile andeks meie võlad, nagu meie andeks anname oma võlgastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meile pakkuvjastama. Ole tervitatud Maarja, kõik sanu Issand on sinuga. Ennistatud oled sa naiste seas, ja ennistatud on sinu ihuvili Jeesus. Ja Maarja, Jumala ema, palun meie patuste eest, nüüd ja meie surmatunnil. Aamen. Olgu Issele ja Pojale ja Pühale vaimule. Nii nagu oli alguses, olgu nüüd olevad igaves. Aamen. Hallasta meie peale, Jeesus, hallasta meie peale. Ja me armuline oma viima kannatuse pärast. Ja Mater Lumbi Devas, Nati Pärdas Inglüti. Neljas Beatus, Jeesus kohtab oma kurvaema. Me kumurdame sind, Issand Jeesus Kristus, ja kiidame sind. Sest oma püha kõige üles maailma vastanud. Milline hõõguv hinge piim pidi see olema, mis lõhestas ema ja poja südameid, kui nad kohtusid sel teel. Kui kohutavad valu pidi poig ema kurvastuse pärast tundma, et teistel poigade seda oma emade pärast tunda ei tuleks. Milline mõõg pidi selle ema hingest läbi tungema, et teised emad võiksid rõõmustada. Milline määratu armuohver, et meil oleks surmateel jälle nägemise lootus, pidi Jeesus oma emaga lahkumise sügavat kurvust kannada. Jeesus, Maarja, teie õrnad armastavad südamed. Mina olen süüdlane teie otsatus kurbuses ja valus.
anke, et ka mina tunneksin kaasa teie piinadel. Jeesuse pühim süda, anna, et ma sind üha rohkem armastaksin. Kannataja Emma Maria, lasse mul sinu vallus osa võtta ja tõtta mulle appi mu surmatunnil. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu kuningriik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas nõnda ka maa peal. Meie igapäevast teid panna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anna oma võlgastele. Ja peaks anna meid kiusatusse, vaid päästana meid korrakuljast. Ole tervitatud, Maria, teis armu Issad on sinuga, õnnistatud oled sa naiste seas ja õnnistatud on sinu ihuvili Jeesus. Ja Maria, Jumala ema, palun meie patust teist, nüüd meie surmatud ja olgu Issale ja Poele ja Pühele vaimule. Nii nagu oli alguses, olgu nüüd ja rahti ja rahsus ja aamen. Hallasta meie peale, Jeesus, hallasta meie peale. Ja olen meie arvuril oma viima kannatuse pärast. Ma teen Kristi sinine, hintan ta suplisio. Viies peatus, Siimon aitab Jeesusele risti kanda. Me kummardame sind, Issand Jeesus Kristus, ja kiidame sind. Sest oma kõnaristi ja kiiratama Jeesus väriseb nõrkusest. Siimonad küreenest sunnitakse tema risti kandma ja Jeesus võtab ta abi vastu. Mu hing, kui hea meelega ta annaks ka sulle osa oma kannatusest, kui sa aga vastu võtaksid. Kui tihti ta ohkab leevenduse järele, kui tihti ta ootab lohutust ja abi. Sest mis sa teed ühele ta vähemale vennale, on temale tehtud. Kui sina ei kuule, sa tõrgud vastu. Veel hirmsam, sa aitad Jeesuse risti rõhuda. Pea meeles, mis sa ligimesele teed, on Jeesusele tehtud. Sinu suure armastuse pärast palun sind, Jeesus, õpeta mind ligimestes, ennekõike vaistes ja kannatajates, sinu vendi nägema. Andesta mu patud ligimese armastuse vastu. Maaria, palu meile kõigele sütitavad armastust ja kaastunned ligimese vastu. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu kuningriik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leib anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja salda meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Ole tervitatud, Maria, teis arma Issand on sinuga. Õnnistatud oled sa naiste seas ja õnnistatud on sinu ihuvili Jeesus. Ja Maria, Jumala ema, palun meie patust tõest. Nüüd ja meie olgu Issele ja Poele ja Pühele vaimule. Nüüd ja alguses olgu nüüd ja läheb teie kamest ja amen. Hallasta meie peale, Jeesus, hallasta meie peale. Ja ole meie armuline oma piima kannatuse pärast. Kristi matrem kondem kalli, kondem tem konfilio. Kuues peatus, Veronika annab Jeesusele higiretiku. Me kummardame sind, Issand Jeesus Kristus, ja kiidame sind. Et saa püha Kristile ei ole sa maailma maistanud. Kaastundlikult ulatab püha Veronika oma loori Jeesusele, et ta sellega kuivataks oma surm kahvatud, verist ning teis sülitatud nägu. Tema aga vajutab sellele oma püüma neopildi. Väike teene, kuid suur tasu.
Püha pea, täis väärt ja haavu, olgu mu hing isse loor, kuhu sa kannatav nägu kustumatul vajuks. Ja seda armu palun sinult, Jeesus, lasse oma kibuvitsa krooniga kroonitud pea, oma puruks pekstud palle mu hingi igavesti vaotud olla. Lasse tal mulle eriti kiusatusse tundidel ilmuda. Maria valuema, palu meile armu, et ikka meeles peaksime Jeesuse kannatamist. Me Isa, kes sa oled taivas, pühitsele olgu sinu nimi. Sinu kuningriik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taivas nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anna oma võlgastele. Ja saadame kiusatusse, vaid päästa meile rakuljastama. Ole tervitatud Maria, teis armu issand on sinuga, ennistatud oled sa naiste seas, ja õnnestatud on sinu ihuvili, Jeesus. Pea Maria ja valema, olgu meie patuste eest, mille meie suunud minna. Olgu Issale ja pojale ja pühale vaimule. Nii nagu alguses, olgu nüüd alati igavesti. Hallasta meie peale, Jeesus, hallasta meie peale. Ja me oleme oma viima kannatuse pärast. Vivid Jesu in tormentis, et flagellis subditum. Seitsmes peatus, Jeesus nõrkeb teist korda ristijad. Me kummardame sind, Issand Jeesus Kristus, ja kiidame sind. Sest oma pühapäevast üle ja oled sa maailmas vastanud. Igavene auriigi majesteet, taeva rööm ja hiilgus lamab siin põrmus, kui eratallatud ussige meie uhkuse ja korduvate patu langemiste pärast. Ja halastamatud Timu kassu lasev ei luba tal puhata, vaid kihutavad ta piitsa hoopidega püsti ja sunnivad teda edasi minema. Mu hing, kas ei ole nii, nagu palluks lunastaja su ette langedes. Armasta mind ometi, su patud on need timokad, kes mind ikka ja jälle nõrkema sunnivad. Jeesus halasta, ulata mulle oma aita ja käsi ja toeta mind, et ma enam ei langeks vanadesse patudesse. Kinnita mind oma armuga, sest selleta ma ei või oma head otsust teide saata. Maria, valurikasema, palu meile tõssist südame alandlikust ja pühas usus püsimist. Amen. Me Isa, kes sa oled taivas, pühitsedid olgu sinu nimi, sinu kuningriik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taivas nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev, ja anna meile andeks meie võlad, nagu meie igapäevaks anna oma võlgastele, ja saada meid kiusatusse, vaid päästa meile rakuljastama. Ole tervitatud Maria, teis armu issand on sinuga, õnnistatud oled sa naiste seas, ja õnnestatud on sinu ihuvili, Jeesus. Pea Maria ja valema, palu meie patuste eest, mille meie surma kõdina. Olgu Issale ja pojale ja pühale vaimule. Nii nagu oli alguses, olgu nüüd ja lahti loodestada. Hallasta meie peale, Jeesus, hallasta meie peale. Ja ole meile arvuline oma viima kannatuse sellest. Marie Nore Sonatum, Domenis Spiritum. Kaheksas peatus, Jeesus kohtab nutvaid naisi. Me kummardame sind, Issand Jeesus Kristus, ja kiidame sind. Sest oma pühapäevast üle ja oled sa maailma lunastanud. Kaastundlikud Jeruusalemma naised nutavad kannatava lunastaja pärast. Tema aga pöördub nende poole ja ütleb, ärge nutke minu pärast,
kes ma olen süütu, vaid nutkeeneste ja oma laste pärast, kes on süüdi, patu pärast nutkeen. Nii nutta ka sina, sest Kristusele pole midagi armsamad kui kahetsus pisanud. Jeesus, kuidas küll ma peaksin nutma enda pärast, mõeldes, kui palju patte ma olen teinud ja kui vähe olen alles kahetsenud. Pane mu peale kasulik karistus, meeleldi võtan sinu käest kõik vastu, et suu lepitus ohvrist osa saada. Issand, siin lõika ja põleta, aga hallasta mu peale igavikus. Valurikasema, palu meie eest, et me Kristuse töötusi vääriksime. Aamen. Me Isa, kes sa oled taevas, pühitsed olgu sinu nimi. Sinu kuningriik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leivana meile täna päev, ja mida meil andeks meie võlad, nagu meiegi andeks annama oma mõldlastele, ja saada meid kiusatusse, vaid päästa meid praegu kujast. Aamen. Ole tervitatud, Maria, teis arm Issand on sinuga. Õnnistatud oled sa naiste seas. Õnnistatud on sinu ihuvili, Jeesus. Ja Maria, Jumala ema, palu meie patuste eest, nüüd meie surmatunni aamen. Olgu Issale ja pojale ja pühale vaimule. Nii ja pojaluses olgu nüüd alati võlasti aamen. Hallasta meie peale, Jeesus, hallasta meie peale. Ja ole meil armunil oma viimuga natusest. Sentire in doloris, pago te con lucem. 9. peatus, Jeesus nõrkeb 3. korda ristijal. Me kummardame sind, Issand Jeesus Kristus, ja kiidame sind. Et sest oma püha ristile, mida ma olen saanud. Kui vaivatud Jeesus jõudis Golgata meie jalamile, langes ta jälle maha, kuid ta armastus ei nõrke. Mis hirmus asi on küll pat, Jeesust rõhus ta nii tihti maha. Ja kui mina ei oleks päästetud Jeesuse kannatuse ja surma läbi, oleks pat mind juba ammugi põrgu heidud. Sulle olgu lõpmatu tänu, Jeesus, et sa mind ei ole lasknud mu patudes surra. Mu lugematud harjumusse ja juhuse patud on suu maha langemise kurvaks põhjuseks. Lasse minul ja kõigil patustel oma viletsus tunda. Maaria, patuste varjupaik, palu kõigile põgenemist kardetavate patu võimaluste eest, kindlust ja ustavust heades ettevõtmistes. Aamen. Me Isa, kes sa oled taevas, pühitsed olgu sinu nimi. Sinu kuningriik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leivana meile täna päev, ja meie igapäevaseks meie võlad, nagu meie igapäevaseks anname oma võlgastele, ja saame meid kiusatusse, vaid päästame meid täna kiusatusse. Oled tervitatud, Maria, teis arm Issand on sinuga. Õnnistatud oled sa naiste seas. Ja õnnistatud on sinu ihuvili, Jeesus. Püha Maria, Jumala ema, palu meie patuste eest, nüüd ja meie surmatunni aamen. Olgu Issale ja pojale ja pühale vaimule. Nii nagu pealuses olgu nüüd ja lähti igavesti, aamen. Hallasta meie peale, Jeesus, hallasta meie peale.
ja ole meil aga võinud oma viima kannatuse pärast. Kristum Deum, ut sibi cum placea. Kümnes peatus, Jeesuselt rebitakse riided seljast. Me kummardame sind, Issand Jeesus Kristus, ja kiidame sind. Sest oma peale siirevi saaks maailma vastanud. Armsalt lunastajalt kestakse riided seljast. Milline valu pidi see olema? Paljudest haavadest voolanud veri oli riided kleepinud ihu külge ja nüüd kisti ühes riietega ka haavad uuesti lahti. Paljana seisab ta nüüd seal see püha ja puhas mees, kelle hinges iial polnud patust ega halba mõtted. Ja äädikad ja sapi antakse talle. Jeesus hallasta, anna, et ma endast kisuksin velja vana inimese kõigi tema himudega ja et ma ennast ehiksin uue inimesega, kes sinu meele järele on. Vabana kõigest maisest ja ajalikust tahan ma surra, et sulle igavesti elada. Puhtain neitsi Maria, puhastama muu südant, ihu ja hinge oma rüvetamata neitsilikusse läbi. Aamen. Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu kuningriik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas nõnda ka maali. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad. Nagu meiegi andeks anname oma võlgulastele ja ära saadame kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Oled tervidatud Maaria, teis armu Issand on sinuga. Õnnistatud oled sa naiste seas. Ja ennistatud on sinu ihuvili, Jeesus. Püha Maria, Jumala ema, palun meie patuste ees, nüüd meie surmadunil, amen. Ma olgu Issale ja pojale ja pühale vaimud. Nii nagu oli alguses, olgu nüüd teavad kõrgansse. Hallasta meie peale, Jeesus, hallasta meie peale. Ja oleme näe rahule oma viimuna natuse pärast. Üheteist kümnes peatus, Jeesus lüüakse risti. Me kummardame sind, Issand Jeesus Kristus, ja kiidame sind. Sest oma pühadest läbi oled sa maailma lunastanud. Kui Jeesus oli alasti, tõmmati ja ristile ja nailad löödi läbi ta käsist ja jalust. Milline valu ja piin. Ja Jeesus vaikib, sest see on Issa tahtmine. Ta kannatab meie pärast. Iga meie surmapat on nae lunasta ja õnnistavas käes. Jumalik ohvritall, täis verd ja haavu, ma palun sinult andestust kogu piina eest, mida sa siis tundsid ja tänan sind su kannatuse kandmise eest. Ennem tahan surra, kui veel kord patu teha. Aita mind selles tahtmises püsida. Maaria oma lõhestatud südame piina pärast palub, et Jeesuse verja ei läheks minu vaisele hingele kaduma. Amen.
Me isa, kes sa oled taevas, peetsetud olgu sinu nimi, sinu kuningriik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiva anna meile tänapäeva ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anna oma võlgastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kohjast. Ole tervitatud Maaria, teis armu issand on sinuga. Õnnistatud oled sa naiste seas. Ja õnnistatud on sinu ihuvili, Jeesus. Püha Maarja, Jumala ema, palun meie valduste eest, nüüd ja meie surma tunnima. Ja olgu issale ja pojale ja pühale vaimule. Nii nagu oli aluses, olgu nüüd ja vaad kõigasest Hallasta meie peale, Jeesus, hallasta meie peale. Ja olen meie armuli oma pühima kannatuse pärast. Teatus. Jeesus sulle presti. Me kummardame sind, Issand Jeesus Kristus ja kiidame sind. Sest oma püha risti läbi oled sa maailma lunastanud. Vaata Jeesust, kuidas ta risti pea lõpub. Kehastunud armastus. Ta kallutab pead, nagu tahte sind suudelda. Ta käed on verja sirutatud, et sinu ümber kinni võtta. Ta süda on lahti, et sind igavesti eneses varjata. Otsatu armustus, ristil sureb ta, et minna patune inimene saaksin lunastatud igavesest sunnist. Risti löödud, Jeesus, sinusse ma usun, et sa oled elava Jumala poeg. Risti löödud, Jeesus, sinune ma loodan ja olen kindel, et ma sinu kannatuse ja surma läbi pärin patude andestusse. Jumala armu ja igavesele. Risti löödud, Jeesus, ma armastan sind, kes sa mind surmani armastasid. Lasse mind maailmale täiesti surma. Võtta mind oma avatud südamesse. Sinu oma tahan ma teisti olla. Maaria, mu lunastaja emma ja tema läbi ka minu vaimulikema. Võtta mind kui oma last vastu ja aita mind viimses väikuses sa halastuse emma. Aamen. Me isa, kes sa oled taimas, peetsede loodus sinu nimi. Sinu koningriik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiva anna meile tänapäeva ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlgastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Aamen. Tervitatud Maaria, teis armu issand on sinuga. Õnnistatud oled sa naiste seas ja õnnistatud on sinu ihuvili, Jeesus. Ja me Maaria ema olema, palun meie patuste eest, nüüd ja meie surmatunud oleme. Olgu issale ja pojale ja pühale vaimule. Nii nagu oli alguses, olgu nüüd ära teiseks. Hallasta meie peale, Jeesus, hallasta meie peale. Ja ma meil armuni nama pihima kannatuse sõnast. Jeesus veetakse risti ja pannakse ema sünni. Me kummardame sind, Issand Jeesus Kristus, ja kiidame sinna. Sest oma püha risti läbi oled sa maailma lunastanud. Jeesus ei tahtnud elavana ristil alla astuda, vaid tahtis seal lõpuni kannatada. Ristil maha võetuna, aga tahtis ta oma armsaima ema neitsilikus sünnes puhata. Siis tungis Maaria hingest valusaim mööd läbi, kui poja verine surnukeha ta põlvedelemas.
kui tähe olemas senini Jeesuse ja Maaria kannatuste teale möönud. Jeesus halasta, anna mulle aru, et ma ei tüdineks oma ristist, vaid kannataksin lõpuni. Ära taga minus mõistmine, kui puhas peab olema see sõda, kes tahab vastu võtta sinu ihu ja verd pühimas altarisakramendis. Maaria vajuda oma poja haavad, nii nagu sina neid tunsid, meile sügavasti südamessi. Aamen. Me Issa, kes sa oled taivas, pehetsinud olgu sinu nimi, sinu kuningriik tulgu, sinu tapmine sündigu, nagu taivas nõnda ka maa peal. Meie vast ei vaada meile täna päeva ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anna oma võlgastele. Ja saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Ole tervitatud Maaria, teis armu Issand on sinuga. Ennistatud oled sa naiste seas. Ja ennestadud on sinu ihuvili, Jeesus. Ja ka Maria, Jumalema, palu meie patuste eest, nüüd meie Jeesus on võinud maale. Olgu Issale ja pojale ja pühale vaimule. Nii nagu oli alguses, olgu nüüd ja lahti juures. Hallasta meie peale, Jeesus, hallasta meie peale. Ja ka meie armuline oma pühima kannatused tässä. Jeesus pannakse hauda. Me kummardame sind, Issand Jeesus Kristus, ja kiidame sind. Jeesuse ihu pannakse võõrasse hauda. Tema lihkel eluajal polnud aset, kuhu peab panna, pole ka oma hauda maailmas, sest ta polnud sellest maailmast. Sina, kes pead seda kaduvad maailma nii kõrgeks, kas sina oled sellest maailmast? Tagane see pärast maailmas, et sa ei hukkuks koos sellega. Jeesus, sa oled mind loonud taiva jaoks, mis ihkan ma veel siit maailmast. Mi jumalik lunastaja, sinu hüva ihu ees langen ma põlvili ja suudlen sinu hüva haava, kivedalt kahetsedes oma patu, seda sinu surma põhjus. Lasteta sinu ees maha maetud olla. Maaria, palu meile armu, et me pühas armulauas võtaksime vastu Jeesuse ihu iga puhtase südamesse, kui aurika üles tõusmise paruti. Aamen. Ja Issa, kes sa oled taivas, pühitsenud olgu sinu nimi, sinu kuningriik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taivas nõnda ka maa peal. Meie pärast ei panna meile täna päeva, anna meile andeks meie võlad, nagu meie andeks annab oma võlgastele. Ole tervitatud Maaria, teis armu Issand on sinuga, ennestatud oled sa naiste seas ja ennestatud on sinu ihuvili Jeesus. Ja Maaria, Jumala ema, olu meie patuste eest, nüüd meie surmadudine. Olgu Issale ja pojale ja pühale vaimule. Nii nagu oli alguses, olgu nüüd ja lahti ja peadesse. Hallasta meie peale, Jeesus, hallasta meie peale. Ja ole meil armuline oma pühima kannatuse pärast.
Risti ja öeldud armastus Jeesus Kristus, ma tänan sind südames selle suure armastuse eest, mida sa näitasid mulle üldes selle ristiti. Ma ohverdan selle ristiti sulle su kiveda kannatuse ja surma auks, oma patude andestamiseks, teenitud karistuste kustutamiseks, abitsele lohutuseks vaestele hingedele puhastustumes. Lõpuks palun sind, Jeesus, alamlikult, ära lasse oma pühimal verel, oma kivedal kannatusel ja raskel surmal minu vaisele hingele asjata olla, vaid võtta meid kord vastu igavesse rõõmu ja rahusse, kus sa elad ja valitsed ühes Isa ja Püha vaimuga, vägev Jumal, igavikus igavikuni. Amen. Titori nostrum in nomine Domini, Padre del Figlio e Spirito Santo, descenda super vos et mania sancta. Amen. We pray in the intentions of the Holy See in order to gain the plenary indulgence. Dei sacessa ora taiva, spirite de volvo sino nemi, sino curem glictumbu, sino tactum e sundibu, nago taiva, sminda gama pea. Me diga per la stella una mente della pera, e una mente anche si ne ora, ma io mi diga anche sana nuova la vista, e la sorda mi chiusa tussa, ma il testa mi trova questa. Ma le terpita tu Maria, te ex armo issa don sinuga, ende sta du donetza nais te seas, e ende sta du don sinu iro vidi Jesus. Pia Maria, e mola e ma, quando mi ha fatto stessi, mi vidi me, e so male, e non amme. Olgu issale ja pojale ja kõrale vaimule. Nii nagu oli alguses on mulle ja kõrale vaimule. Amen. Ja no siis amada, pak me te kund mangele, Mortem Christi, mortem, Passionis vacconcerte, ne plagas recolere, quac ne plagis vulnerari, quac me cruce inebriari, et cruore fini. Omnis meum rasum sensus, et te virgo sim defensus, indie judici. Christe cum sit hinc exire, laver matrem remenire, nat palmam victorie, quando corpus morientur, fagot animae